penang an Karbi Anglong mate Team Karbi Anglong a-captain mate itum a-Karbi Anglong Honorable CEM Tuliram Ronghang pen kipu aphrang ke 26 seats ta open for all si do. Non ke 10 seats si open for all chot. Laso abang penang an rat atum kemanghu dam do. Aphrang 26 seats ke open for all ave. Athe dak ke Sixth Schedule area. Ladak ke Karbi atum aphansi 100 mate Inglong aso atum aphansi 100% seat reservation. Non 10 seat open for all mane Sixth Schedule area ta non-tribal atum a-rights nangdodunlo. Longle apatta kepi pen chenglok, longle ahemphu kacheplang pen chenglok, langroi langjeng ahemphu, thengpi thengphrang ahemphu anta non-tribal atum la 10 seat open for all alongsi a-rights nanglong nangroklo. Lalo pulote longle patta kepiji aphan ta latum a-power dokoklo. Aphrang 26 seats ke open for all pu lake kaningje tha. Open for all kali. Non inut banghini non-tribal atum nangkehaidun ta lake illegally aron re pensi nangkehaidun. Aron ateng pen ke latum election ta thurongde. Athe voter list amatsi latum aphan pilongle. Hako 1952 aphrang pen, 1951 aphrang pen nangkedo akhei atum aphan abang ke voter list ta doji mene. Ta 1951 52 pen nangkelut akhei atum abang ke election kethur kali, lake voter list amatsi avedet ni. Lasi aphrang 26 seats open for all pu kaningje, lake kaningje tha. Itum a-right avelang latum aphan election kethurji aphan ke. Illegally pensi latum election nangkethurdun, itum pupedet amatsi latum ta power a-right dobom pusi chitinkok. Lasi aphrang ke 26 seats ta Hills Tribe atum aphansi reservation, non 10 seats open to all pu abang ke lake non-tribal atum aphan ta longle ahemphu ta kapachep ahemphu lo, patta ta ronglonglo, langroi langjeng ahemphu ta latum mandetlo. Lasi isi a-license mate a-rights kepilo lake. Lasi la 10 seat open for all pu adim helo, Hills Tribe atum aphan mo aphi aphi atum abang ke kesung krungji ke. Athe 10 seats plus 6 seats pu 16 seats automatic non-tribal atum nanglongdunloklo. No, governor pensi nominated lo pulote lake Karbi kali atum aphansi pipo. Lalo pulote council along power laso a-exercise along sitame non-tribal atumsi next pen ke CEM kechoji, chairman kechoji aphan ta latumsi a-power nangdopo. Athe pini Karbi Anglong ke belek belek akhei vangbom. Laso akhei pen vangbom pulote latumsi mo aphi aphi ke power dokokpo. Ladak helo 10 seat open to all pu isi a-danger Karbi akhei aphan ke.